Paniki. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Bapak Rafael Buntao Paniki. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Ne' Iko Buntao Paniki. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Bapak Zelin Buntao Paniki. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Ne' Kewin Tampan. Mintu'na to, mintu'na to, rampo nasang metanda mali' tu mempaturu tu kaboro' lako Bapak Rian. Na sangkede nasang tengkana batu katongkonan kamarintinanna Ne' Nel Salubianga Sa'dan Pesondongan. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Ne' Tepen Salurante Sa'dan Ulusalu. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Ne' Farel Salurante Sa'dan Ulusalu. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Ne' Marcel Salurante Sa'dan Ulusalu. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Ne' Serli Suding Sa'dan Pesondongan. Mintu'na to, mintu'na to, rampo nasang metanda mali' tu mempaturu lako Unjir. Kutolepi mintu'na to, rampo nasang metanda mali' tu mempaturu lako Unjir. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Bapak Juven Paniki Buntao, rampo metanda mali' tu mempaturu tu kaboro' lako Bapak Riel. Na katongkonan kamarintinanna Ne' Edi Riu, rampo metanda mali' tu mempaturu lako Bapak Edi. Na katongkonan kamarintinanna grup Bakti Rante dio mai Manokwari, rampo metanda mali' tu mempaturu lako Unjil. Na sangkede nasang tengkana Ne' Desra Toke, rampo metanda mali' tu mempaturu tu kaboro' lako Ne' Riani, Ne' Riani. Na katongkonan kamarintinanna batu sangkede nasang tengkana Ne' Desra Toke, rampo metanda mali' tu mempaturu tu kaboro' lako Ne' Riani. Karena sama te tu salu rara salu buku tu la pasaka kegeranna la marombongan la mai te babanganna sangka' la tasi la mai te babana kamarintinan. Iya, Mama. Sebentar. Sebentar sih. Sorry. Halo. Halo, Sangalla TV. Halo, apa kabar? Apa kabar? Baik-baik. Oke, kabar baik-baik, Le. Semoga Sangalla TV sukses. Amin. Terima kasih. Sangalla TV, saya dari Sangalla, Kak. Sangalla kita. Weh, Sangalla kita. Dari mana kita Sangalla? Di Sangalla Selatan. Sangalla apa? Sangalla Barat. Sangalla Barat. Sangalla Barat. Lea. Yo, Lea Odet. Oke, Lea Ropo, Le. Kami juga dari Turunan. Turunan Malimongan. Kami dari Lea. Oh, Malimongan. Iya. Turunan Bota, Le. Kami juga orang Sangalla, Om. Sangalla TV datang di sana. Oke, terima kasih. Orang Batualu. Ini jauh ini dari Oh, dari Enrekang. Luar biasa. Oke, Papua. Oke. Halo. Marombong ki. Jalan, yo. Mantap. Ya, Matahari. Oke. Halo. Halo. Hai, guys. Halo. Bukan cari air putih dulu. Iya, mau cari air putih dulu. Adakah yang mau di-syuting? Weh, ada kakuammi tau, nda kan ka syuting anu. Mana? Halo. Weh, halo. Halo. Ada. Oke. Ada es. Oke, es. Oh, itu tidak di sana dah, Kak. Duduk, santai duduk. Itu aku apa banyak? Mana mi? Habis. Hai, mo. Oh, hilang. Nanti dicari lagi. Halo, bagaimana kabar? Mantap. Oh, hai. Ya, oke, baik. Halo, makan yang banyak. Selamat siang. Oke. Mantap. Nah, banyak masih ada rombongan mau masuk ini. Kalau di sini memang harus wajib itu rombongan. Cek sound, halo. Matahari panasnya minta ampun. Wah, baru satu matahari ya. Kira-kira sekali panasnya. Sudah mo, Indo.